Аҟәа Карпов ихьӡ зху ашахматтә школ аҿы имҩаԥысуеит 20-тәи жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль «Аԥсны Open». Уи нанҳәамза 2 инаркны нанҳәамза 12-нӡа ицалоит. Иара иалахәуп Аԥсны араионқәа рҟынтәи иреиӷьу ашахмат асыҩцәеи аҳәаанырцәтәи асасцәеи 150-ҩык инареиҳаны. Ашахматтә фестиваль амҩаԥгара азкуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аиааира 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи. Атурнир аартра аспортсменцәеи ари аспорт хкы абзиабаҩцәеи ирыдиныҳәалеит Алексеи Рыбински. Сегодня ещё больше полюбил вашу страну, потому что увидел, с какой душой здесь Федерация шахмат относится к детям, к развитию шахмат. Я наблюдаю вот этот инвентарь, который стоит, и стоит только позавидовать ему, да. Ребята, вы играете, ну, лучшими фигурами на лучших досках, которые есть вообще в мире. Моя миссия, да, она заключается в том, чтобы как можно больше сблизить наши страны. Вот. Мне очень хочется, чтобы как можно больше российских шахматистов, да, приезжали сюда. Ашахмат асразы атурнир ахәыҷқәеи урҭ иреиҳабацәоу рыбжьара еихшоуп ақәратә категориақәа хԥа рыла. Атурнир мҩаԥысуеит Швеицариатәи асистема ФИДЕ аԥҟарақәа инарықәыршәаны быжь-турк рыла. Еицыхәмарраны иҟаз еилкаахон акомпиутертә кьаншьҭаԥсара иабзоураны. Аицлабра Урыстәылатәи атурнирқәа рыҩаӡара инарықәыршәаны еиҿкаауп. Атурнир аӡбаҩ хадас дамоуп ареспубликатә категориа змоу аӡбаҩ Альберт Карапетиан. Иара убасгьы иҳәатәуп ааигәа Москва имҩаԥгаз жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль ишалахәыз аԥсуа шахматистцәа. Урҭ дыруаӡәкын Нестор Багаҭелиа. Атурнир алагашьа, ацашьа шаалаз, убри даара исгәаԥхеит. Уа даара иӷәӷәан, атурнирқәа Москва имҩаԥысуаз зегьы скатегориаҿы. Уа сара изгеит 25-тәи аҭыԥ. Уа иааз дополнительная программа, сара изгеит актәи аҭыԥ, до 15 лет. 20 шықәса инеиԥынкыланы имҩаԥысуа жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль «Аԥсны Open» есышықәса аҳәаақәа арҭбаауеит. Ас еиԥш еиҿкаау атурнирқәа гәахәарыла ирыдыркылоит аԥсуа шахматистцәа ҳәа азгәалҭеит Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспециалист хада Жанна Занҭариаԥҳа. 20 шықәса раԥхьа ҳара абри амҩаԥгара ҳаналага, 350-ҩык рҽаладырхәит. Убри аҟынтә 20-ҩык, 30-ҩык роуп ҳа ҳтәы Аԥснынтә иҟаз, егьырҭ зегьы-зегьы Урыстәылантәи иааз, нас ақалақьқәа ирацәаны иааит убысҟан. Убри аахыс 20-ҩык ыҟазҭгьы ҳа ҳтәқәа хәыҷы-хәыҷла иацло, иахьа даара сгәырӷьоит, даара сгәырӷьоит, иахьа 120-ҩык ахьыҟоу, 20-ҩык роуп Урыстәылантәи иааз, егьырҭ зегьы ҳара ҳхәыҷқәа роуп. Убри аҟынтәи абри ашахмат убысҟак аҽҭнагеит, убысҟак аҽеиҵнахит Аԥснытәи ашахмат, иахьа ҳхәыҷқәа рҽаладырхәуеит гәахәарыла, убри аҟара ибзиабаны ашахмат ахь иныҟәоит, даара сара убри сгәы ҭгәырӷьаауа сыҟоуп, избанзар ахы ахьыҭнагаз ҳшахмат. Иазгәаҭатәуп афестиваль иалахәу аспортсменцәа рзы хәыда-ԥсада аекскурсиа шымҩаԥгахо. Дара аҭаан ирбоит аҳҭнықалақь архитектуратә баҟақәа. Атурнир еиҿкаан Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны ашахмат афедерациеи иҟарҵаз ацхыраарала. Адица Саӷариаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.